Аԥсуа ҳәсагәара традициатә шәҵатәқәа реилазаараҿы иҟан аҵкы, акаба, акьаҿ, ахарԥ, аибка, аиқәа, аӡара ҭаршә, амизанҵкы. Аԥҳәыс лыҵкы, аҵкы анырӡахуаз аӡара аҩахыс рцәа иадшәало иҟарҵон. Рӡара нахыс анаҩс иҭбааны ршьапаҟынӡа илеиуа. Аԥсуа ԥҳәыс лыҵкы аԥхьа ирҟьаны, уи аҵаҟа даҽа ҵкыкгьы аҵаҵан лҽеилалҳәон. Уи аҵкы ахәда хагыла аман, аԥхьа еибаркын. Агәы ҭыхны иҟарҵон, уаҟа араӡ чаԥразқәа рыла еибадыркуан. Амаӷрақәа ырӡшәаны ироуны анацәкьарақәа рҟынӡа инаӡо, аҵкқәа зегьы аӡараҿы ирхханы араӡ нымаҟала иҿарҳәон. Аҵкы алырхыр ҟалон аҩны рнапала ирсыз ма амшын нырцәынтә иааргоз абырфын, атлас, акадифа ала. Ԥшшәыла иара ҟалон ишкәакәазар, еиқәаҵәазар, ихәазар, иҟаԥшьызар, иара убас аԥыжәара аман ахьаԥштәы. Убри наҷыданы иҟан аҽықәтәараан иршәырҵоз амизанҵкы. Хықәкыла аҳәса анҽыжәлоз иазкны иауны ирӡахуан амизанҵкы. Аԥҳәыс хаҵаҵас аҽы данақәтәоз амизанҵкы аԥхьагьы ашьҭахьгьы еиҩырҟьаны ирӡахуан. Аԥҳәыс лкьаҿ. Аԥҳәыс лкьаҿ аӡахышьала ахаҵа икәымжәкьаҿ излеиԥшыз рацәан. Формалеи шәҵашьалеи аԥҳәыс лкьаҿ ҩ-хкыкны иҟан. Руак аура лыгәчама илықәгыло ирӡахуан, егьи аԥҳәыс лшьамхы илықәгылон, ма лшьамхы абжаранӡа илеиуан. Акьаҿ аԥхьа ирҟьан, ацҟьа аҭаны ирӡахуан. Аԥхьа ҩба-хԥа ҳәынҵәра аҿарҵон. Ахәда еиуеиԥшым аформақәа аҭаны иҟарҵон. Аԥҳәыс лкьаҿ ачоуҳа, акадифа, ааш, абырфын ирылырхуан. Ԥыхьа аԥсуа ҭыԥҳацәа рҿы аӡара ҭаршә ахархәара аман. Аӡара ҭаршә аҭыԥҳа дҭархханы дакуан, лцәа-лжьы иадшәало ирӡахуан. Иара аамҭақәак рзы амҿы иалхны ирӡахуан, нас аџьмацәа иалырхуан. Аԥсуа ҭыԥҳа лӡара шаҟа ибоу аҟара пату лықәын. Убри азоуп аԥсуа ҭыԥҳацәа рӡара амацәаз икылуршәаратәы иҟоуп ҳәа ззырҳәозгьы. Ишнеиуаз аӡара ҭаршә аныҟәгара иаҟәыҵит. Аӡара арԥшӡаразы, уи аиҿкаашьа аҵшьразы, ҳаамҭазгьы ахархәара змоу амаҟа рымхарҵо иалагеит. Аибка маҟҿаҳәара лахыс иршәырҵо амаҭәа. Атермин ахаҭа аурысшәа аҟынтә ишааго ҩашьаӡом. Аԥҳәыс аибкақәа ҩба лшәылҵон, ҵаҟатәи аибка ҵаҵа ҳәа иашьҭан. Аԥсуа ԥҳәыс лымаҭәа хкқәа рҟны иҟан аиқәагьы. Уи аԥҳәыс еиқәа ахьӡын. Иара иауны аҭбаара аҭан иӡахын, аха иара хыхь хымԥада иауз аԥсуа ҵкы ршәырҵон. Ашьаҵатәқәа. Ахархәара змаз ашьаҵатәқәа реилазаараҿы иҟан ажәцәа еимаа, асахҭан еимаа, аимсы, аҟаԥҟаԥ. Убарҭ рахьтә зегь реиҳа ижәытәуп ҳәа иԥхьаӡоуп аҟаԥҟаԥ. Аҟаԥҟаԥ иҩышьҭыхыз ашьхәа ҳаракқәа змаз амҿы иалхыз шьаҵатәын. Ашьхәақәа ҳаракыз амҿы иалхыз аҟаԥҟаԥқәа ныҟәыргон, уи ма алтә мҿы иалырхуан, ма амжәатә. Амжәа иалырхуаз еиҳа анҭыҵтә ҳәа иԥхьаӡан, уи азы еиҳа идырԥшӡон, асахьа анырҵон. Аҭацаагацәа ирышьарҵон. Иҳаракны иҟарҵоз аҟаԥҟаԥқәа шьаҵаны ачараҿы икәашоз аԥҳәызба ахьӡ даԥсахон. Ахацәа реиԥш аҳәсагьы ирышьарҵон, уи ашьаҵатәы злырхуаз, ашьамаҟа ирхырхуаз ацәақәа ракәын. Амала аҳәса ирышьарҵоз еиҳа ирԥшӡаны иҟарҵон, ааҷала асахьақәа анырҵон. Иара убас ахархәара аман аимаа ԥаны. Аҳәса ацуныҳәара ианцоз ирышьарҵон, абамба иршәпаны ихаханы арахәыц ала ма шәашәала ирԥон. Ахаҵатәы. Хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз аԥҳәыс маҭәа акомплексқәа рзы ирхарҵон еиуеиԥшым абырфынлых, аласалых, абамбалых акасқәа. Акасы, абырфын рахәыц иалхны ирԥон, еиҵыхәхәа аԥҳәыс лхы иахалҵон, лыжәҩахырқәагьы ирықәылҵон. Аԥсуаа рҿы еиҳа инарҭбааны ахархәара змаз акасы, ауқәа, ашьалқәа ракәын. Иара аҿаҳәашьақәа еиуеиԥшымкәа иҟан. Аԥҳәыс лкасы аныҟәгашьала еилукаауан лара лсоциалтә статус, аҭаацәара далалахьоу, даламлацу, дҳәаны дыҟоу, мамзаргьы дыԥҳәыс еибоу. Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь аԥсуа ҭыԥҳацәа амода иацныҟәаны ирхарҵо иалагеит аберет иеиԥшыз ахылԥақәа. Урҭ ахҷаҭ хылԥа ҳәагь ирышьҭан. Иахьагьы акасы ахархәара аманы иҟоуп, еиҳарак уи ныҟәыргоит ақыҭақәа рҟны инхо аиҳабыратә биԥара. Абас иҟан аԥсуа ҳәсақәа рҽеилаҳәашьа. Сҩызцәа, иахьазы абри ауп, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абзиараз.